Y pues bueno, chamacos, de hace un ratito quería mandar el saludo para toda la familia Sánchez en esta noche, ya que, pues bueno, queremos saludar a toda la familia Sánchez, el grupo Jet Boys de la Cumbia, ya que pues están en una semana difícil, perdieron a su papá. Ánimo mis carnales, aquí en Indianápolis, Indiana. Queremos mandar el saludito para todos ustedes, carnales, para Arcadio, para Beto, para Edgar, toda la familia Sánchez en esta noche. Para Germán, queremos mandar en esta noche, sí señor. Hoy para Joel Sánchez. Ánimo mis carnales, vamos a salir de esta. Un angelito más tienen allá en el cielo, sí señor. Y pues bueno, quiero mandarles muy en especial un temita para ustedes, ya que su papá los está vigilando desde ahora en adelante con mucho cariño y afecto. Ándale mis hermanos, grupazo Jet Boys de la Cumbia. Ánimo en Indianápolis, Indiana. Con este temita quiero saludar para Iván Oroza también, sí señor, que nos pidió hace ratito los sonidos del silencio. Hoy se llama, hoy nos dice, escúchelo, báilela, gócela. Vieja amiga oscuridad. Ándale, Otra vez. hoy se llama los sonidos del silencio, señores. El grupazo Jet Boys de la Cumbia. Ánimo mis hermanos, Indianápolis, Indiana. Suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho. Ándale señores, hoy se llama los sonidos del silencio. Y para mi padrino Inocencio Muñoz, la gente de San Felipe Tepemachalco, Puebla. Y dice: en sueños caminaba yo entre la... Hoy para el pariente ya presenta Noel Martínez, la gente de Hidalgo, sí señor. Esta noche, hoy para el soldado dice, esta noche para el Winnie, para el Tori, para el Tevez. Ándale, para el Philly. Ya presente, el Casperín Fabey, sí señor, toda la organización Fabey, andan mis carnales. Para el Mickey Marquitos, el Casperín. Esta noche para el Rayito. Hoy dice para el Bandido, para Betos Boys, para Snooki. Allá para su esposa, la consentida desde el cielo, ándele carnal. Ándele también, sí señor. Ándele para la consentida, Adilene Silva. Ándele. Gracias por darme esa nueva oportunidad. Anita Pérez Bolaños, hoy para la hijada, Karen Flores, para tus papás, Abraham y Gloria, allá en San Pachito, sí señor. Hoy nos dice, se llama Los Sonidos del Silencio, en esta noche. Adele para Araceli Pérez, Xochimilco, Puebla. Esta noche viene, dice. Hoy venga para Lachis Palacios en esa noche. Hoy dice. Y un sonido nos envolvía sin piedad. No puedo oír el sonido. Hoy para Bernabe Pérez, sí señor, toda la gente de San Francisco Cuapan. Esta noche, ándale, que ya casi nos vamos, sí señor, dos temitas y ya nos vamos. Muchas gracias, sí señor. Ánimo Jet Boys de la Cumbia, enhorabuena. Todo el grupazo Jet Boys de la Cumbia. Hoy para su papá, sí señor, que ya los cuida, sí señor. Ándale mis hermanos. Hoy para toda mi gente bonita, Indianápolis, Indiana, sí señor. Luis Velázquez, Luis Olvera.
Para Lucito Olvera, sí señor. Esta noche para Eli Aguilar, Marta Pérez, la gente de Guanajuato, Nelly Mejía, Chavis y Laura Teles, Leo Zapata. Ándele. Se arrodillaban a rezar. Saluditos el pariente Anuel Martínez. Dice: Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces. Hoy dice: ándale sabrosito, ya se va el tema, chamacos. Los sonidos del silencio. Siempre habla en el silencio. En el silencio. Desde Brooklyn, Nueva York. Sonido Magic Star USA. Ándale chamacos, vamos a avanzar hoy, en esta noche.